се то događa i draftom u metanom videu. Danas kakaj pravime što je real, što je fake. Znači neko raboti filme što je real, a što je fake. To mi go predlaže neko po komentari, ne od setama, znači evo go neko od komentar. Pozdrav za tebe, izvijem, ne može da se setim na tvoje to ima, samo se sekim deka te go predlaže to. Pa, ajde da započnem. Druge, imeno v prvote, ja mislim deka levoto je real, a desnoto je fake. Ajde da vidime da li sam jaz go pravo. Ja sam pravo. No kako go natvrdo to i ja se čuvam. Ja se čuvam kako... Evi, da kažete... E, fake je, evo. Ne je fake. Bravo. Kaka se pljuska. Ajde, dobro, znaje mi. Što je... Fake, što je bilo? Kako to bi od dva nekoga načata u noći? Čekaj, ti pogledaj. Desnito mislim deka fake, a levoto je real. Ajde da vidimo da li je desnito fake. A kako gore na srto? Kako? Ja se fucking se predam. A sega ova, a što je ovo? Ovo je nekako neko i... E, levoto je real, desnoto je fake. Ja se tako pravam, ajde. Da vidim, da li smo pravo i... Ne smo mu pravo. A kako? Kako bi mi čekalo? Bog prosao meni. A vidite kapa ta kapa mi? Mora da se ismijem. Što je fake, što je real? Ovdje ne gledamo nevijek. Čekajte malo, čekajte da zabeležim nešto. Može bih i zabeležim nešto. Ne zabeležim. Desno to je fake, a levo to je real. Ajde da se pogodim. Ne vikamo da kad desno to je fake. Zato što ga pogodih. Znači, da vidimo kako ga načrto. No, ne znam kako ga crto ovo. Jas... Kako ga načrto ovo? Kako može da ga načrto? Kako je prvo, prvo. A svega ovo, ti kažemo da kad desno to... Ovo je sredina fake. Ja što mislim. Dakle, ovo je sredina fake. Ajde, da vidimo. Kaj kaže ovo desno, da se promisli. No kako ga natjela ta bok ta mala. Vidite. Kako go je nacrta? Znači, ne mi se veru. Ja ski odnam tamo pogrešno ki zemam kja. Bravo. Hajde, da vidimo sljedno. Što je ovo?
коляска, какво ни стои. What is fake, what is real? Мисли се, няма разлика. То ми чуди на мен. Левото фейк, а десното рио. Айде да видим дали ке бъде. Кажи ми дека левото фейк. Кажи ми. То! Погоди фильм на погоди. Не знам, ке бъдем от видео. Мислам дека погоди фильм, не знам. Айде ги видим във видео, няма вези. Може би не по-лосно, не по-лосно. Второто е фейк. Фейк. Айде да ме дали съм и аз направо. Направо съм. Днес. Луки, това е това добър видео. Се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, оставите лайк. Шернете го видеото, за да стигнем да поговорим на цифра. Субнете се на каналът и денес само да ви кажем. Денес как има две видеа, бидейки вчера нямах време да избъца. Денес как има две видеа, зато съм поисти пижами. Така да, айде чао!